Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nesrin. Sesimden de anlaşılacağı gibi ben hastaydım. Hastalıktan kalkmamda bana çok yardımcı olan, daha içer içmez etkisini gösterip öksürüğü keserken vücut direncini yükselten ballı, limonlu karışım hazırlıyorum. Öksürükten uyuyamadığım gecelerde bu karışım geldi aklıma. Oğlum küçükken çok öksürdüğünde bu karışımdan yapıyordum. Küçük öksürüklerde zaten öksürüğü kesmememiz gerekiyor hemen. Nedenine gelince öksürük biliyorsunuz ağız, burun ve boğaz etrafında olan enfeksiyonu vücuttan atmamız için vücudumuzun verdiği bir tepki olduğu için öksürdüğümüz zaman hemen kesersek öksürüğü bu mikropları vücuttan uzaklaştırmamız zorlaşır. Onun için küçük öksürüklerde hemen öksürüğü kesmememiz gerekiyor. Nasıl ishal olduğumuz zaman ishali hemen kesmememiz gerektiği gibi öksürüğü de hemen kesmememiz gerekiyor. Oğlum küçükken, bebekken demiyorum, çocukken ama biliyorsunuz ki bebeklere bal zaten verilmiyor. Belli bir yaştan sonra bal verilmeye başlanabiliyor. Ben de oğlum öksürdüğü zaman bu karışımdan yapardım ve oğlumun öksürüğü hemen kesilip uykuya dalardı. Ben de bu hastalık dönemimde geceler boyu büyük büyük öksürükler olduğu için bu karışım aklıma geldi. Karışımı yaptım. Şöyle bir yemek kaşığı ile sabah bir kaşık, akşam bir kaşık içerek bu karışım büyük oranda beni rahatlattı. O yüzden ben de sizlerle de paylaşmak istedim. Bu bir ilaç değil. Sadece bal ve limondan yaptığım öksürüğü kesen bir karışım. Şu elimde görmüş olduğunuz çiçek balı, kestane çiçeği balı diyor. Bu da kestane balı. 2 tane limonu yanıma aldım. Ne kadar kullanacağımı şu anda ben de bilmiyorum. Yeteri kadarını kullanacağım. Karışımı hazırlayacağımız kabın kapaklı olması çok önemli. Onun için böyle bir kavanoz seçtim ben. Eğer bu karışımdan yararlanacak olan kişi sayısı fazla ise daha fazla yapabilirsiniz sizler. Ben günlük yapıyorum. Hem ben, hem eşim, hem de oğlum birer kaşık içtik. Bu karışımı hazırladığınız zaman 15-20 gün hiç bozulmadan rafta bekletebiliyorsunuz. Hemen kavanozumun kapağını açıyorum. Tabii ki limon sıkacağım da yanımda. Siz bir çeşit bal kullanabilirsiniz. Bu çiçek balı olur, kestane balı olabilir. Artık ne balı kullanmak istiyorsanız bir çeşit bal kullanabilirsiniz. Ben çiçek balıyla kestane balını karıştırıyorum. Çünkü kestane balı biraz acı oluyor. Şöyle biraz bundan döküyorum. Çiçek balından kavanozuma biraz boşalttım. Bir miktar da kestane balından alıyorum. Bundan kaşıkla almalıyım. Karışmasının bir sakıncası yoktur. Kestane balından alıyorum. Taze taze hazırlıyorum ben. Bu karışımı en fazla 2 gün kullanıyoruz biz. Ama dediğim gibi 15-20 gün bu karışımı saklayabiliriz. Şimdilik bu kadarı yeterli. Hemen balımı kenara aldım. Limonumu sıkıyorum. Gerek duyarsam 2. limonu sıkacağım. Oğlum ve benim hastalığımız ağır geçti. Biz koku alma duyumuzu da kaybettik bu arada. Böyle bu karışımlarla atlatmaya çalıştık. Neyse ki atlattık sayılır. Balı buraya kadar doldurdum. Yarıdan daha az. Limon suyu miktarı da bal kadar olmalı. Bir birim bal, bir birim limon suyu olması gerekiyor. Hemen limon suyumu balın içerisine aktarıyorum. Limonun küçük parçacıkları da içerisine gitse de önemli değil. Çocuklar da bunu yaparken bir süzekle süzerseniz daha iyi olacak. Biraz daha limon suyu istiyor. Ben yarım limonun suyunu daha sıkıyorum. Bir limonun suyu sizin yaptığınıza yeterli gelirse gerisini sıkmanıza gerek yok. Kattığımız bal oranında limon suyu ilavesi yaparak bu karışımı hazırlıyoruz. Büyükler için akşam 1 yemek kaşığı, sabah 1 yemek kaşığı olmak üzere tüketebiliriz. Tabii bu tür besinleri tüketirken
alerjinizin olup olmadığına çok dikkat etmelisiniz. Henüz şu anda bal hala katı durumda. Kaşığı içerisinde bırakmıyorum. 5 dakika sonra geliyorum. Bal ve limon karışımımı 5 dakika beklettim. Bir tahta kaşık yardımıyla şöyle karıştırıyorum. Limon ve bal birbirine geçinceye kadar karıştırıyorum. Yaklaşık 1 dakika karıştırmak gerekiyor. Gayet sıvı bir hal alıyor. Bal ve limon gayet güzel karıştı. Ve öksürük giderici limon ve ballı karışımım hazır. Kanalıma abone değilseniz abone olarak, beğen butonuna basarak, farklı fikir, düşünce ve varsa önerilerinizi yorum kısmına yazarak, hatta kendi sosyal medya sayfalarınızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Limon ve baldan yapmış olduğum karışımın kıvamını görebilmeniz için de aynı kaptan aldım. Buna boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi katı baldan eser kalmadı. Su gibi bir kıvamı oldu. Hemen ben bu karışımdan bir kaşık alıyorum. Hastalığıma destek olması için hemen bir kaşık içiyorum. Sizler de tadına bu şekilde bakarak limon suyu oranını azaltabilir, eksiltebilirsiniz. Şu anda bence bunun tadı çok güzel. Ekşi tüketebilenler için birazcık daha limon suyu ilavesi yapılabilir. Bugün de içer içmez öksürüğe nokta koyduran limon suyu ve baldan karışım hazırladım. Öksürükten bir an önce kurtulmak için bu karışımı sizler de yapıp ailenize, arkadaşlarınıza, dostlarınıza ve kendinize iç rahatlığı ile içebileceğiniz bal ve limon suyu ile öksürük kesen karışım hazırladım. Bugün de bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.